Justin kubekela yakho nalewe ayilahle yachoose man lewe ikudlalelo lwatha yo exenza this shit is hurting yo hurting bro like yakanjani leyilahla sisiphelwe fuck ikho grand lewe sure yaza uzuthana xa ibhuda ixelela ngendixelela facial xa ibhudi yokeleka that's why nje incwadi ngaleweni explainela before uqale ufunda cela uqale unikholelwe nam andizenzi qha imeko uzundixolele ngiqale ngicela uxolo ungayithathi personal the way yenzekayo fithi ngathi emotional kudala sicabana nawe lo way uyayazi kudala sifestana nawe lo way uyayicafa from the first day okuthina sibambene and the worst part kuba kumele sihlukene swenzile amaphutha sobabini anduzuxoka undithandile manyani then alifila njengendoda uhlala undicebisa umkholela unika ithemba unmoshe kakhulu ku-social media ndiyatrenda but andizuthini ndiyityana ndizukhepha le wake andiyilindele kuba wena ungayenza ngcono ndithemba ilitye uthemba umuntu ndiyazibetha mathida akabolo kuba nguwe ndibetha ixolo uba ndiyawaxelela ihamba njani le nombolo ulele nalo mjida 3 times oko uchaza kwi-intanethi ngoyaziwa naphesheya abantu bebeyazi ukuba ndimi iqala lakho abantu bebegcwala ukuba ndimi ophethe wena ingazi ngayibalisa imani ndenzela nje intloko ebuhlungu ingazi ngayibalisa imani ndenzela nje intloko ebuhlungu ithemba undivisisile ndathemba ndimamele cela undiyeke ntombazana nomakhelo sisiphelwe fuck ikho grand lewe sure ikho grand lewe ikho grand lewe